I love you, bro. My boy NEYMAR, bro. Hey, NEYMAR. Can we please do this? Here you go. NEYMAR, please. Oh, hey, this is a dream to do this with you. Okay, now seriously. Hey, quick photo. Hey, give me a photo. Here. Get a photo. Photo. Please. No good light. No good light. No light. Night's better. Light. No light. You know light. Bro, swipe up. Swipe up. Now press on the bottom left. Meta my. On. Here, really. It's on. Come on, NEYMAR. Hey, another one. Hey, can you get up close to? All right, bro. Hey, NEYMAR, I love you, bro. Hey. Eu não sei. Eu sou de português, eu falo português e eu faço sádio. Escrevi tem muita sádio, eu tô muito importante. Ela vou te chamar a TV, vai, eu sou Joy. Ela fala português, eu. Você entende, Rui? Ou não? Não. Eu falo português. Hey, eu amo você muito, bro. Tchau, bro. Tchau. Tchau, amigo. I'm a Japanese.